Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi kiăng tlaih čun biă, ră ruai tui ayŏng adơi kơmơi. Yua anŭn tơlơi pơhing anai lĕ, tui arăng hmâo ƀuah, laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna Yuan anai, yua dah kơ tơlơi ñu ka thâo lĕ kơ lĕ ôh, kơ bruă mơnuih geh găl kơ phŭn ƀu lŏn. Anŭn tơlơi kơt yôm, ta ƀuh met wa, mơnuih kơ găl ƀu lŏn. Yua tar ƀar lŏn ala arăng lŏ gŭ, soh kơ phŭn ƀu lŏn dêh. Anŭn tui Cộng sản Việt Nam anai lĕ, ñu dŏ hăng anăn lŏn čar tơpơngư ta pô, ñu ƀu hmâo lŏ gŭ kơ ta pô ôh. Ñu mưč tăp năng ñu mă ană ƀuôn sang ta, ñu mă lŏn ala ta ñu plai biă, ñu tơlơi soh ñu prŏng prin lĕ ñu mă ană dăm ană dra anai ñu sĭ pơ Arab Saudi. Sa arăng yap ñu. Dua, laih ñu ƀu thâo kơmpŭ ôh ta jing phŭn ƀu lŏn. Yua anŭn yơh hơdră anai lĕ arăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc hmâo 134 pô čar, arăng ƀu jum kơ ñu tah. Anŭn mơ̆ng pă ƀu jum tơ ñu lĕ, 140 čar lĕ ƀu jum tơ ñu hiư̆m pă, tui ta ƀuh phương hướng kơ ñu mơni pơanăp tơlơi sĭ mlĕ, ƀôdah tơlơi pơmŭt tơlơi phi ƀơ̆ng, ƀôdah hợp tác an ninh anai, sĭt ta ƀuh ƀu dưi tah. Tui Hội đồng tơlơi ƀing pôl mă bruă anai Liên Hiệp Quốc anai. Yua hơget lĕ, arăng anăp anai arăng kiăng phưi tơ ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ Trung Quốc, dua sa, dua Nga, klâo Việt Nam. Tơlơi arăng kiăng phưi, ƀu kiăng tŭ jum nơ̆ng mơnŏ kơ ñu ôh. Anŭn hơnai juh lŏm ai ta mơ̆ hơnai, juh lŏm kơ čar Nga. Kiăng blơi than tơ ñu. Laih dơ̆ng Lào. Tơm anŭn yơh, tŭ jum ñu Trung Quốc. Laih dơ̆ng riêng đặc biệt Campuchia hơnai lĕ ƀu kiăng tŭ jum ñu tah. Campuchia yua tơña ai hơnai. Làn sóng nóng nhất hiện tại năm 2024 anai lĕ. Yua dah ñu iâu Campuchia, người dân Campuchia đòi đất bằng online. Để đòi đất kơ mơnuih Việt Nam mă lŏn ala gơ̆. Tui ta ƀuh ră anai tui kâo kiăng tơña ƀiă dêh. Tui ih ƀuh Yuan anai lĕ mơ̆ng anai pơanăp. Ñu hăng Campuchia yua hơget lĕ. Tơ ƀu thâo pơrnôm mơ̆ng đưm đă hlâo tơ ñu, pơrnôm tơ ñu. Samơ̆ truh thŭn 2024 lĕ ƀu kiăng tah Yuan. Hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ. Bơni Ơi Adai lĕ anŭn kâo bơni abih bang met wa khua mơduôn, hăm tơ čan sơpral. Tui hăng kâo ƀuh anŭn min, tui kâo min hă? Tui kâo min anŭn. Campuchia mơ̆ng đưm đă đă hlâo lĕ. Tương ñu lĕ tŭk mơ̆ Yuan anai. Mơ̆ng đưm đă đă hlâo, đưm đă đă hlâo lĕ ñu min lĕ. Ñu min lĕ, anŭn Yuan anai anŭn, hiam tơpă, dih anŭn ñu min. Tơlơi ñu ƀu thâo, hơi lĕ ƀu thâo phân biệt, ƀu thâo ngă anai anŭn ôh. Bơ čar, yua ta čar Thái, čar Campuchia anai mơ̆ Yuan dŏ tŭ, Jrai dŏ tŭ. Ung dŏ Jrai Yuan tŭ, đa dŏ tŭ, čar anai čar dih tŭ. Tơdah mơ̆ arăng thâo lŏ gŭ pô kơ mơnuih pô lŏn. Bơ Yuan dŏ lŏn ala pô anŭn lĕ dŏ, mơ̆ tŭ dŏ ung, dŏ anŭn lŏ yŭng lĕ yơh. Čang mă lŏn ala kơ čang pơdjai sang anŏ kơ yơh. Či met wa khua mơduôn kơ yơh. Yua kơ Campuchia anai, yua kơ ñu khua, ñu mơtao, anai ñu thâo. Ñu min, anai ñu min. Lŏn Tây Nguyên anăk Đêga ta đuaĭ ƀơi lŏn ala ñu ƀuh leh. Đuaĭ čih kơđăp ƀơi lŏn ala ñu. Yuan mă plư ƀai anai anŭn, plư mă lŏn, plư mă ala, plư mă hma, plư. Plư anŭn ngă khua anŭn pơdjai plôč prai khua mơtao anŭn čang mă abih lŏn ala. Anŭn yơh arăng thâo. Anŭn yơh kơ Hun Sen ñu ƀuh. Tui kâo min anŭn hă. Ƀĕ min anŭn huĭ kơ luč hĭ lŏn ala ñu, luč hĭ kơnuih hĭ hơi, luč hĭ tơlơi phiăn, huĭ kơ anăk čô čĕ dŏ hlŭn. Dŏ hrup hăng ngă kơ lŏn ala Tây Nguyên ta, lŏn ala tơpơngư ta anai. Lŏn ala Tây Nguyên ta anŭn. Pơdjai hĭ met wa khua mơduôn tơlơi, mơ̆ng đưm đă đă hlâo. Khua Pha Mơñuăl. Lĕ anŭn dơ̆ng mơ̆ hing hĭ luet. Ih ƀuh yơh, ñu pơdjai prai abih anai ngă. Lĕ anŭn mơ̆ huĭ dơ̆ng sa mơta, met wa ta, kơ ayŏng adơi ta. Anŭn ta hĭ anai. Đăm lĕ rơnŭk ta dơ̆ng. Rơnŭk ta anai tơ̆ čăm, tơ̆ piêng, tơ̆ mă krư̆ yơh. Đăm lĕ met wa ta thâo ƀĕ mơtô hră hiăp mơ̆ng đưm hlâo tơ anŭn. Krư̆ 3 thŭn, 4 thŭn čih črâo djai či lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai Campuchia ñu ƀu čang ôh Yuan anai. Anai ƀôn sang ñu ur triu ñu thâo leh kơ ta đuaĭ mơ̆ng dih dŏ lŏn ala ñu. Yuan anai lĕ prôč ten ñu anai lĕ ƀu hiam ôh. Hrĕ Yuan lĕ buh phĭ, hrĕ phĭ yơh. Anai ñu ƀu čang ôh. Ñu ur triu mơtam ñu čang pô đuaĭ yơh Yuan. Ta anai ăt sĕ mơ̆. Ta anai ngă. Yua tơlơi ta dŏ lŏn ala ta anŭn. Kơ ñu tơmŏm pô yơh kơ ta tơlơi phiăn ta, tơlơi juăt ta anŭn. Tơlơi geh găl ta, ih ƀuh yơh čar Thái, čar Campuchia. Tơdah Mi, tơdah Prang, tơdah Malaysia, tơdah Philippin. Trŭn lŏn ala, arăng pô kơ pô lŏn ala. Anŭn kơ ƀuh ih. Arăng pô kơ mơnuih pô lŏn. Luă gŭ. Dŏ lŏn ala kơ luă gŭ yơh kơ. Pô yơh kơ. Tơlơi phiăn kơ, tơlơi juăt kơ. Anai, anŭn Yuan anai, yơh tơlơi hơtuh, tơm pluh lŏn ala yơh ayŏng lĕ anŭn. Arăng čang phơi yơh ñu hơi. Phơi yơh, mơ̆ lĕ phơi mơtam mơ̆ng anŭn arăng mơ̆ anŭn tơlơi pơmĭn laih. Yơh laih. Anŭn arăng mơ̆ tơlơi pơmĭn arăng thê laih. Ñu arăng lĕ nao, ñu ƀlŏr nao, arăng lĕ nao, ñu plư nao. Ñu mơdĕč nao. Tơlơi anŭn arăng čang, mơ̆ tơdah lĕ Ơi Adai phơi mơtam anŭn, ñu mơ̆ tơlơi thê yơh, arăng čang pơmĭn. Mơ̆ng anŭn lĕ, kâo ƀuh lĕ, yua arăng lĕ Ơi Adai krư̆ ƀang mơtam. Eo kâo ƀuh tơ̆ng. Yơh laih. Ƀu yang sat tơ̆ng tơlăng đŏk hră hiăp ta mơ̆ lĕ yang sat, yang sat, arăng đŏk phim anŭn. Tơ Ơi Adai mă mtlưh hĭ čang hĭ plĕ ƀang lu tơ ñu. Nao ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn kâo tơlơi pap, mơ̆ thâo kơ ta ta mơ̆ng anŭn. Anai ăt sĕ mơ̆ kăt lưh yang tơi. Kăt lưh anai ngă kơtang anai yang tơi ƀôn sang. Anŏ ka ƀơ rai anai anai. Dŏ ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang anai. Dŏ tơjuă krư̆ kơđăl anai. Pơang kơ prăk ƀă khô ñu anŭn lĕ yang tơi ƀôn sang. Prăk ñu anŭn lĕ pơrai yang tơi ta anai lah. Mă hĭ lŏn ala ta anŭn lah. Ƀu djơ̆ prăk ñu lah, prăk ñu mă lŏn ala ta mơ̆ ñu sĭ. Ñu sĭ lŏn ala ta mơ̆ ñu sĭ, mah ta anai. Prăk ƀă khô ñu anai nao pơrai ta. Brơi prăk hơtuh dua hơtuh. Pơdjai tơ̆ng yang tơi ta. Mă lŏn ala yang tơi ta. Sĭ lu čar ñu sĭ. Sĭ pơtao, sĭ mah ta, sĭ dih ta. Mă prăk ñu pơčut yang tơi ta, pơdjai tơ̆ng ta, pơplač tơ̆ng ta, pơƀar tơ̆ng ta. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh yang tơi ƀôn sang. Plư yua čar ta anŭn ta pơdjai, ñu pơdjai met wa khŏm tuan mơ̆ng đa rah hlâo anŭn. Ñu plư hĭ yua ơi khua đa Pham Ñuôl hĭ. Ơi khua Pham Ñuôl ñu ƀu tŭ ơ. Anŭn kơ đuaĭ rai ƀă Kampuchia anŭn. Pơ hung nuk lĕ. Lĕ put yơh ƀơ̆ng hĭ hra Yuan, đuaĭ čư̆, đuaĭ ƀă čư̆. Hô biă anai sa hra đôč lĕ. Lah hô sa hra mơ̆ yang tơi ƀôn sang. Čă ñu kril anŭn biă anai. Tơ lĕ put anai čang tơ yang tơi ƀôn sang, anăk tơčô rai pi yơh. Tai anai. Lĕ anăk tơčô tơ̆ng. Kem tao lŏn ala pi yơh. Ƀu ƀuh tơ̆ng yang tơi ƀôn sang. Tơ anai kơ mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ duah. Mơ̆ kơ mthơr, mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo anŭn ngă. Mơ̆ kơ kơpơ, mơ̆ kơ čang kơ lơnge kơ abih bang ta. Đa lĕ ƀuh mơ̆ kơ tuyên truyền mơ̆, đa tơ Yuan mơ̆ lĕ đa. Mơ̆ kơ lĕ anai čang kơ mơ̆ tơlơi mơdư̆, mơ̆ ƀuh lĕ yơh Yuan ƀlŏr yang tơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă rah hlâo anŭn, ñu plư Mi kơ Mi kơ kĭ hĭ kơ ñu mơ̆ lah. Tơlơi anŭn ñu ƀlŏr. Đưm lĕ arăng mă tơlơi ñu ƀlŏr, arăng ƀuh pi lĕ yang tơi ƀôn sang. Hĭ anai tơ̆ng ñu plư lĕ arăng pơrăm tơ̆ng. Arăng abih bang lŏn ala arăng lŏn ala arăng thâo pi lĕ. Tơlơi ƀlŏr, tơlơi mơdĕč, tơlơi plư ñu. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă ăn sĕ mơ̆. Mơ̆ dram kơnăm anŏ arăng anŭn brơi kơ ñu anŭn tơmơ̆ hăng jrao hăng dih yơh. Mơ̆ dram kơnăm anai yơh. Mơ̆ yơh čăt đŏk anŭn. Truh anai jrao. Truh anai jrao yơh. Tơlơi anŭn, arăng nao pơ dih arăng lơgơi, arăng kham yơh yang tơi ƀôn sang, arăng thâo yơh. Ñu sut khâu čar ñu ta, Yuan ñu đậu xanh, Yuan ñu lĕ đậu xanh, đậu xanh đậu đen. Ta ñu anai ñu hlâo ñu anai hiư̆m pă, ñu tram hĭ ia kiăng pŏk ngă nguč anŭn. Ñu pia čar arăng, arăng thâo yơh. Arăng thâo yơh, yang tơi ƀôn sang. Pơ tiu ñu lĕ ñu mă asar pơpơneh ñu ngă. Tiu ñu, lăm rơkĭ tiu ñu mă 2 kĭ asar pơpơneh lŭk rơmpit yơh. Đa sĭ čar arăng. Arăng tham yua mă thâo abih yơh. Arăng thâo abih yơh. Tơlơi anŭn yang tơi ƀôn sang. Anai arăng lĕ, arăng tơlơi pơhiăp ñu lĕ anai. Đŏk pluh mơta tơlơi juăt ñu lĕ, lĕ mă tơ̆ ta tơkrah anŭn. Ñu đăm hưp ham dram kơnăm arăng lĕ, hưp ham sang anŏ arăng ôh. Anăk tơm dra arăng ôh. Hlơi arăng mơ̆. Mơ̆ seh arăng, lŏn ala arăng. Hlơi Yuan anai yang tơi ƀôn sang. Sĭ anăk tơm dra ta, mă lŏn ala ta, mă hlô mơnơ̆ng ta, pơdjai ta dơ̆ng, ƀuh yang tơi ƀôn sang. Lĕ dŏ lŏn ala ta dơ̆ng, ngă kơ ta dơ̆ng. Anŭn ƀing arăng arăng Ơi Adai yap yang tơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆ thơ rĭ tơnao tui yang tơi mơ̆ čum tơi ôh. Mơ̆ tơ mơ̆ arăng phat kơđi lŏn ala lơnge. Wĭt mơ̆ lŏn ala tơm ngơ ta tih anŭn. Mơ̆ čum tơi yơh. Yơh lah. Tơlơi kâo pah pah tơi tui công an ñu bình luận ră mơ̆ kâo ƀuh bình luận bằng trang Facebook kâo ñu lĕ. Khi nào anh về ñu lĕ anŭn anai. Anh về đi, đất nước Việt Nam bây giờ tự do rồi ñu lĕ. Kâo lĕ, hiăp kâo lĕ ñu anŭn bằng trang anŭn kâo lĕ ñu dah ñu kơ ta kơ lĕ anai ñu tơgơ̆n ƀôm kơ lĕ hlâo dêh. Brơi ƀôm lui kơ lĕ hlâo. Ƀôm hlâo dêh. Yua dah ta hăng ñu anŭn kẻ thù. Ƀu kẻ thù ƀu kiăng čĕ kiăng. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu không đợi trời chung ñu yơh. Yuan ñu bruă Yuan ñu ta ta. Tơdah ñu kơ ta kơ lĕ tăm lĕ ñu khŏm lui kơ abih bang. Ñu wĭt ƀơi Hà Nội ñu khŏm tuh jia, ñu mdjai ayŏng tơ ƀôn sang tơ čơkrư̆ mơnă, mdjai met wa ta, mdjai ană pia, ană dăm, ană dra, ană čô ta. Bồi thường thiệt hại lŏn ala ta. Ană ñu pia ană triệt sản, ƀing ñu tuh abih. Tui Mi tuh čơ abih ană, tuh ană čĕt tŏk mơi kam anŭn lah. Ñu anai cộng sản anai kơdih anai ñu tuh ană ƀôn sang ta. Hloh kơ anŭn dơ̆ng. Hloh kơ anŭn dơ̆ng. Mi ƀiă tuh ñu čĕt tŏk mơi kam anŭn. Pơ riêng đặc biệt Yuan anai hiư̆m pă. Hăng tây tăm yơh ñu pơdjai ană ƀôn sang ta. Triệt sản anai. Lĕ anŭn kơ tơlơi ƀơ̆ng lŏn ala anai, lĕ ngă ia jrao anai. Krư̆ ayŏng tơ ƀôn sang Dêga ta pơdjai sang krư̆ mơnă anai. Tui anŭn ta ƀuh yơh abih bang met wa. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ih lăng. Rơnŭk ơi yă ñu anai ƀuh mơ̆ ñu pơdjai dŏ ngă ta, dŏ pơdjai ta. Ană čô, ană čĕ ñu khŏm tuh nua kơ ta čơrơi. Mơ̆ anai ayŏng tơ ƀôn sang. Tuh abih yơh. Ta ƀuh mơ̆ lui kơ ñu ôh met wa. Tơdah ñu kiăng hòa đồng hăng ta lĕ ñu khŏm tuh. Ta khŏm pơhiăp ƀơ̆ng. Tơdah ñu ƀu hòa đồng hăng ta, ta chấm dứt brơi ñu. Rơngiă lŏn ala anăm ñu ƀu hmâo kơnung djuai hmâo anih dŏ tah. Yơh lah. Tui anŭn, Yuan iâu mất đất, mất quyền, ñu jing mơnuih vô gia cư. Yơh lah. Nao pơ Mi ngă hlŭn Mi, nao Trung Quốc ngă hlŭn Trung Quốc, tui anŭn yơh. Yơh lah. Ƀu hmâo lŏn čar tah. Tơdah ñu ƀu thâo plih ôh, ñu ƀu thâo gưt ôh tơlơi phiăn mĕt wa. Anŭn Jrai New Free mơjưh tơlơi yơh lĕ mĕt wa ah, rơkâo khăp pap abih bang tơ ih. Mơ̆ hŏk mơak ƀing ih sem lăng tui ayŏng tơ kơmơi tơlơi anai. Bơni ƀôn sang khăp yơh.